og svona ríkjasamband verður alltaf í vandræðum. Það mín skoðun. Ef við berum saman Bandaríkin og Evrópu og þetta hugmynd Evrópu sinnana að það verði til eitthvað mótvægi við Bandaríkin. Bandaríkin byggja á 4 hugmyndum. Það á fánanum, það á tungumálinu, það á hugmyndafræðinni og það ameríski draumurinn. Ekkert af þessu til í Evrópu. Það alla þjóðir með sinn þjóðfána, með sitt tungumálið, með sitt drauminn og eiga enga sameiginlegan áfangastað. Þetta ferðalag mun aldrei enda vel. Og við sjáum átökin sem eru núna á milli Póllands og Brussel, milli Ungverjalands og Brussel og þetta að fara gerast víða, Ítalíu núna og Brussel. Ég ekkert bjartsýnn á framtíð þessa sambands. Nei. En það ekki ástæðan fyrir minni skoðun. Mín skoðun bara einfallega svo að Ísland var eitt fátækasta land í Evrópu fyrir 70 árum síðan. Við höfum haldið vel á okkar spilum. Við höfum gert ótrúlega hluti í orkumálum og hitaveitu og nýtt okkar auðlindir í sjó og til lands eins og svo bestur á kosið. Þjóðin komin í fremstu röð í heiminum og þá dettur okkur í hug að stíga inn í skuldabandalagið í Evrópu. Bara óskiljanleg hugmynd. Ég bara skil ekki fólk sem heldur þessu á lofti að þetta sé frábær hugmynd. Og þessi gjaldmiðlamál í mínum huga, þetta óþægindi. En það eru ótrúlega margar þjóðir sem myndu vilja skipta á þessum óþægindum við þau lífskjör sem við höfum í dag.